Gus brá leis na páistí le máí chluiste le chana, agus tuirnte cinna muín agus na foclarób chuí lena sin íine, agus fiú fecinn tú na páistí breanú ar na mámís ar tá si just go thomlan an rálób, agus just testin beganín an muín sin ammantí chuin héin mar go leorain ní te sé dintain hana, ní matéis páiste hoigáil hana. Táid inseo I man scoil sa lena agus bíonn muid a duine rangannaí, céad faoi cinál, well rangannaí go hisismóirí agus go leanaí óga faoi ábhíag. Leis an iad anrá, siad instríú Gasúir le Áine agus rinne mar rangannaí mar seo leis an bhirrta sinne ach níor aon rangannaí ar fáiltí Ghaeilge. Agus nuair a chúlama go raibh Áine a chuir tús na rangannaí Ghaeilge lé meis as rang. Seán! Tá Seán a gur bheith chláinn chuid freis ar mála is málainne. Bhí páist amsa oscar bhí sé an blian nach in inis. Nuair thosa amach bhí me I chur go leor breúir am hain, a fecinn tú ar Instagram agus Facebook agus tealog na máireachí se siad a gáil ag rangannaí, sa siad a gáil snáb, sa siad a duine chulaitheoirt. Bhreanna me thart an ra aoncheanán as Ghaeilge mar sin ceann gona rudí tábhachtaí gamsa agus me tógáil oscar go bhfuil Ghaeilge agus just ní ra aon rud thart chuí Ghaeilge. Bhí anna mar cúpa duine ra páist óga go ag an am a rá a tógáil agus Gasúir le Gaeilge agus dúirt me sin trúí nach chuil rud a cín thart agus déiteach muid bheith fánach sa fánach go ducach a lá gomach rud a cín tarsúil agus dúirt me duine me héine. Is aibrí hóisialta me ach rinne me cuasaí drámaíocht, rinne me cuasa isisicoíocht leanaí, rinne me cúpla rud so bí na scileanna am le rud a cínta chuir le chéile agus dead an léanaí lánach cinál cóladar agus pí sprí gan na Gasúir freisin. Bhfuil bíonn go leor ó an Reáchtálann tacaíocht. Bhíonn Áine iontach ag ggéire muid isteoirú I dtaobh ceachíostói bandín le na Gasúir. Trí ceol agus ó an Reácht agus drámaíocht. Tá sé anna bhánú ignach nuair tá Gasúir ógad smála, cóladar, pí sprí agus códas le tuismitheoirí nua tá sé go hálainn. Bhí maid an amháin se tháinig mé héana seaasní ar oscar a héis chola agus just sorry, bhí me gola mú a rud cinn, so me ní me actually héis chola níor chud a oscar réid agus just dusk chuna gona suas, níor chud a mis meú féic le meí se agus just an cenál cóladar sin agus muid a tuairt misneach á chéile agus ní airinn tú go léon duine chur brethúna suirt nó a ggéinte céta le duinead ach just géisteach leat agus rá listen tá me samád céanna leatnú, tá tú duine go máú, tá tú duine cholathairt ceart nó, tá sé dacad agus just sinna a chluisteáil bhaid gona cinn eile, tá sé dacad. Brá lei se, tá sé antábhacht a chumsa freisin mar sé seán an duine sóige go bhfuil am an bhirtain linn héin. Agus feiceim an forbert sa dinta agus sa rang le Gasúir eile agus slóí mis mar hisismór freisin. Is féidir rifos a chuir amsa ag Gasúir le Gaeilge @gmail.com agus bé mis an tólas a thuirt chaob agus tá fáilte rih chulaganinte sa muid anmhaoch go téanaí bhéire scoil sa lena chud an tiúmar searfáil agus chomála sin I rinne bliana bhí muid a gúsa tiúmar a go leis legan sa muid anmhaoch go bhíáil an sin freisin.